Omurembe nikuhikibwaho aba Radiant. You are radiant. Look good, feel great. Omureebi wa TV West ninkutangirira aha puroguraamu y'omurembe kandi amaziina ndi Jacqueline Arinda beitu abakututamu sente n'aba Radiant kureebeka ngu egi puroguraamu twagibahitsyaho. Oiwe ori okwo atakakozeise amajuta ga Radiant ninga shi saabuuni ey'okunaaba omu ngaro, eki oine kukora n'okuhikirira omu maduuka goona omu Uganda okafuna aka amajuta ga Radiant ninga shi ag'okunaaba omu ngaro. Ah, ebintu bitambure gye omu maisho. Eriizooba nitwenda kureeba aha njwara y'ekooti ey'omurembe. Niimuha baingi ku ngamba ekooti muzeeganya because abaingi nimbamanya abarimu nka Dokita Shai, abantu abo nibakira kweganya kujwara ekooti. Beitu ekooti n'ekintu ky'omushaija ashemereire kuba aine omu wardrobe ye. Abiikyemu ekooti kugira ngu niiwe baakweta noobaasa kugijwara. Kandi ezi ekooti ti kiragiro ngu oine kugisibaho etaayi nainga shi ekooti ez'omurembe ezi turikureeba, noobaasa kujwara ekooti kandi otsigare ori ow'amaani. Na munonga twaba nitureeba nk'omweshongozi waitu abeshongozi Radio Weasel omu ibaare ryabo eri baabaire nibafiicaringa Viboyo erya Nyumbani eryateirwe 2008 nitureeba ngu bakaba bajwaire ekooti. Ekooti n'ekintu ky'amaani kandi ezi ekooti ezi ezi baabaire bajwaire nitureeba ngu n'omunda bakaba nibajwaramu suspenders kandi babonera. Beitu ezi ekooti ezigarukire aha murembe, ezi ekooti obwahati ezi eziri checked nizo ziri aha murembe kandi ezi ez'ekooti nizikushemeza waaba ogijwaire nambwenu nimureeba nk'omu vidiyo ya Nyumbani ekaba neemukira ahabw'okugira ngu obwire obwo 2008 fiitingi ekaba etakaizire beitu fiitingi eizire kandi ezi ekooti nizibonera munonga. Radio na Weasel tibo bonka abaajwaire ekooti ezi eza kare, nitureeba na Bebe Cool omu vidiyo ye ey'enkumi ibiri ikumi na mushanju ey'omwaka ogu eya Teeka Sente Wooraba, nitureeba Bebe Cool ajwaire ziri ekooti ezaabandizeho ez'abajungu ezi baabaire bajwara nangwa baingi bakaba babeeta ba colonialists. Ezo nizo kooti ahu zaarugire, ezo ekooti eningwa ezikuba nizikuma omu maju, ezikuba ziine nka fa ninga shi ebyoya ninga shi neeti aho omu mukono, ezo ekooti nizo zaabandizeho. Kwonka omurembe niinyenda kubagambira nti ekintu eky'omurembe nikibaasa kuba kyabaire kiri ekya ira ninga kihangire hati kwonka nituguma nitubigarukamu. Nambwenu nooreeba hati hagigarukiremu nikimanyisa ngu ezo ekooti nazo ziriyo nizigaruka. Nitureeba omu vidiyo ye yateeka sente woraba buzima akabonera kandi kyaboneza na vidiyo ye. Eki nkwenda omanye, niinyenda omanye ngu enshonga ahabw'enki nitugamba aha kooti, niinyenda oreebe ekooti ahu zirugire kandi n'ekooti ezi ahu zirikuza. Kandi obwire obwingi nitukimanya ngu omweshongozi yaaza kukozesa ekooti ninga shi yaaza kukozesa ekintu kyona omu vidiyo ye, nikimanyisa ngu eki kintu nikiba kiri aha murembe ahabw'okuba bo baine baakakensa nibaba babigiiremu babimanyire ngu ebintu ebi nibiba nibiza kugarukamu. Twatahisaho omutsigazi ou barikweta Bright kandi Bright n'omukugu omu kubaziira ekooti kandi ebi ebintu naabyetegyereza gye munonga nitwenda atushoboorore aha bintu ebikwatiraine n'ekooti nabwanyima tugarukye. Amaziina nibanyeta Bright. Twija aha ninga niija aha kugamba aha murembe aha murembe Pointi ez'okureebeka ngu shuba ngu abantu engyeri ei baajwaramu na muno muno abeshongozi, artists ninga ba celebrities beitu twaba nitureeba, nitwenda kumanya engyeri ei bashemereire kuba nibajwaramu ninga engyeri ei bashemereire kuba nibatwazamu ekintu kyabo. Tikumara gajwara ninga okareeba ngu wagyenda wagura ekooti ninga wagura esaati wamara gagitungika kiriya, nitwenda kumanya engyeri ei oshemereire kuba nokibalansingamu, engyeri ei orikubaasa kubaasa kujwaramu ekintu kikabaasa kurugamu gye okashushana n'ab'omurembe ogwo nk'oku turikukorera puroguraamu yaitu nibagyeta omurembe. Turikubanza twatagetinga corporate class, engyeri ei oshemereire kuba nojwaramu. Na suits zaawe ninga you're going for work noshemereire kuba nojwara ota waaba nooza aha murimo? Oshemereire kuba wimuka omu kasheeshe after waaheza kwetebeekanisa, when you put on a trouser waaba otakwenda kujwara full suit ehweire yoona, nooza kujwara ekooti yaawe ya checked otekeho esaati yaawe plain. Oshemereire kuba nojwara esaati ya checked okagigaita n'eya plain na checked coat no. Suppose if it is a checked coat, it's supposed to oshemereire kuba noteekamu esaati eya plain so that ekintu kitaba bright munonga ninga kitakatwakara munonga. So nikyo nikyenda ekintu kirugemu gye, kukiblendinga gye. Hati nojwara esaati yaawe eri nk'eya grey checked, you can put nobaasa kujwara esaati ya cream ninga ojware esaati ya light blue ninga ojware esaati ya light purple, otekeho empare ya black, otekeho enkaito za black n'omusipi gwa black. Ninga wajwara empare enkaito ya brown, suppose kuba nojwaramu omusipi gwa brown. Hati hariho okushanga nk'omuntu yajwara enkaito ya brown, yajwara omusipi gwa black, ebintu tibikabaasa kumatchinga, that is not notajwara nk'ab'omurembe. Oshemereire kuba nojwara enkaito za brown na belt ya brown ninga enkaito za black na belt ya black. Then ojwara nk'oku nagamba empare ya black ninga empare ya navy blue ninga khaki, oteekaho ekooti yaawe ya checked, then aho kikabaasa kutambura kiri gye. Now ntakagiire hare, nitwenda kubanza twamanya suuti zaitu zikatambura zita, tukatandika kujwara kooti ki, abakare bakajwara bata, abahati nibajwara bata? Abakare tukaba nitujwara, bakaba nibajwara n'amapeesa 3, ekooti eine amapeesa 3, bajwara double breast, ekooti eine amapeesa 6 aha kifuba. Then emirembe ku yaizire neehinduka neehinduka, nk'oku tukumanya ngu history repeats itself, so emirembe ku yagumire neehinduka, twaruga aha mapeesa 3 twaza aha mapeesa 2 na n'ipeesa 1. Hati hariho ekooti eya double breast nk'egi ei murikureeba, egi eya double breast, egi noogijwara nka events like a party, you're going for a party ninga oriyo noogyenda nka red carpet, those are the egyo ekooti niyo orikubaasa kugijwara kwonka tokagijwara nooza aha office, double breast tokagijwara nooza aha office. And ey'amapeesa 2 it is good for office, ey'ipeesa 1 it is also good for office. Now target endiijo twaza kuza aha ba artist, waaza kweshongora oshemereire kuba noojwara ota, oshemereire kuba nooreebeka ota, if you want to put on, you want to be gentle, you want to be, you want to nooyenda kurugamu ojwire ori smart. Hati okureeberaho nitubaasa kureebera, nobaasa kujwara jeans zaawe, abeshongozi nibakunda kujwara jeans, nobaasa kujwara jean yaawe nk'oku eri yoona either it is damaged, ojware sneakers zaawe, then you put on a t-shirt, then aha mutwe otekeho ekooti. Nikirugiirira jean colour wajwara ya colour ki, kwonka kooti nobaasa put, you can put, nobaasa kujwara kooti eri bright, hariho za light blue, za green, some ekooti nyingi ni nyingi za colours nyingi ku muraabe nimuzireeba. Then obaasa kurugamu gye ori smart. Then ekindi, twaza kureeba abeshongozi still, hariho omushanga omweshongozi we yajwara ekooti ya red from nowhere, ateireho ekipare, kushanga ekintu tikyamatchinga gye ninga tikyarugamu gye. Hati wayenda kubonera munonga munonga, kumakinga sure ngu wagyenda n'omurembe, nibyo ebintu ebi oshemereire kuba nojwara okareebeka. Kwonka eri izooba nitureeba aha makooti kandi nyineho banywani bangye nka ba Gerard, ba Wycliffe abakugira ngu bo tibakaata kooti. Kwonka hariho ekooti ez'omurembe ez'okubaasa kujwara jiini kandi ekooti ez'okubaasa kujwara gye okabonera. Reka tuze omu kahumuro na bwanyima tugarukye otakarugaho.